Konatsi kedamjui lo so sarpi. Ho, konat lo do, hem ma do, hong ma do, hala ne phone van tha ho. Ne lapu phone kuri rai rai lang ho. Ba konatsi kedamjui lo mo pen anang ke, ha? Hem akam dokok ke neta, ama klem rong lo. Hala tumi sai klem rap per monit aphan phone kuri pute ho pini dai ma damde ma pu. Tongte nang hala an han men ma lo ho. Men-et lo, chopo te nangthik pidampo. Oh, chopo ta da the mo da. Ne alom sopo phone chingki vong vong ho nangthik dam ako. Oi, tangte dei. Ong atum hem ke, ong sar atum le do ta kali. Lasi, longle asapso bak chohang un chom ning bo hoi atum ta. Chohang un ne, neta sopi akleng le nangpi bun han ta. Nang ong sar atum le do ta li ke. Kalang lo. Kolo phone nangpitho ne, ne paithan call ante. To, to, call tha. Oh, phone to matong nai ko punga la dong ne ho. Konatsi kachingki dam lang ho, ha phu ber ke kali lo ho, dak leng chingki no, neta narju nang mati ho, mo ta ho. Oh, kopi tong nai hang no ni lo ne. Kopilo? Ladak ne thengno le chingki non pulo, kopisi ha phu ber an le kachingki dam lang. Neta narjudun long ning mati ho. Ne ta dak ke network avedet na pute hup an damjui lo. Maiste ma network atovar ke hadak Ronghanghem adung si dotang ta lo le mati. Dolo to ni no to. Oh, hello. Hello. Hem tong do ma pai? Hem si do. Oh, kopilo keklem ho pai? Nipu pen te abang do ma ave? Loudspeaker, loudspeaker. Ave pai, nang tong dam ne. Oh, nang pai pu, han che pechom pecham aphan, longle masapso nangpi tha pu ti pai ho. Mano pen nang ko pasi kena ko nitu. Oh, to, la nangkethan ji pusi nang call rai. Oi, to, to. Kat elo bo. Oi, te, lasonsi nang arjudun long plot ning mati. Non ke nang ha phu ber si chingki damjoiji pule. Ni nang kroidunde lo lasi. Mano isi ne pai, nipu aphan than po so. Oi, te narjudun long lo laso alam ke ne nung thongthe le neta. Alam abang ke lapu lo ho. E-ong atum hem kedam ta, e-ong aphan ta ning pangsamjin ke nangji, lasi kopi pilo kepon pipo ho, atum ke. Lapu kalilo, ne pensi bara hor ketun do. Nang hithi dam ra hedi. Lang-ok apen pha-ok nam amoi, lali mung pipon na. Oi to, pulote me-ong chot alam lo. Oh, non lomso te dam mo. Oi to, to. Tangte ne non ako hala arjang chodam pepet pepat lang ho de. Oh, da. Ok mung nangkoi ke. Dei ho. Jo, chomoi lo nang ke dak leng nilun. Class damdedet ma padabe. Nalong ta nangpai ke. Pini class ave ta hapo, ne ta lasi damdedetlo. Ne pai ha bari arlo si do, ha ne ri dam ta ho. Kalang ma, to to, cholo ante ho. Oh, lahai anai ke. Phak-ok pen tu sun de chome piki le lo ho. Laso sarbura han phak-ok pen nam nam nang lang lo. Ba, laso mir ta kreng-ang lo le lo ho. Reng, o Reng. Laso mir lang lang dum chom chom sa ni so yo kreng hak lo. Along le tang koi lo. Amir ni an an chong kreng kreng le phone ni dum tung te. Bai oso keklui ta, mir lang kedung pule harlung super. Jak pen man ta si dung nai mati. Amir ke ningje kopen si ke-e le po ningje lasi kopen dung rong lo. Ari dak et si mir e-e do nangpai kam lo lahai klem e. Langmetang sem lo bon de jo. Lang e lang mesen lo, thek ser lo ne pai ta. Oso lo ho, patumi pen chethan beng beng alam ke, tui chingki thu longlo ma ho. Chingki longlo, penap si nangpavang toi, damnang penap. To pulote melo, pulote kopipi ma keponji ahormu chesik chedanglap nang ho. Neta, hala, ok bang mung dambom pu he non pen. Penap kathe-ang te damphit nang ho, de. Nang ho. To. Ipan lason amung tinini lo bo. Tinini lo ipan. To, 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 to. Kodak anu ne ho, ong tum hem ta vangve ong ma tovar chinine rem lo ti. Lalu ni yo ti yo. Lalu. Lalu ti. O lalu bo. Suri ho, ning ko. Ong hem che vangve ong, haban ta jong puek thek. Lason na, do choi choi no ti lason yo. Udang rong sornar ju nong lok pulote. Wow. Da. Ong atum ta vangve ne, kavelo ne ho. Komat atum ma lake jo. Komat atum ma nepei han than nang la. Oh, nang le alo bapai yo, phuar lo an bang ajo. Oi, topa. Nang lo pai ni po ke. Abang ave, na tong dam ni. Nang le dapo. Oreng, reng, nang titung bang jo, sa dang pitha tong. Sa kedang aphi alap lo pai, ne tetum kopi pisi kevan ma ne lang de la. Bate ne han te biscuit biscuit anta nangvanpipe ma, ine si kevangve arji kidi. Pisi nang te po nang te tanta kevan thekji ma, itum chon thak thak la latum ta nangvanpi-o ke thekthelo. Nang te just tanta. Lo pai. Kevangve an arji ding tang le biscuit ehom sak kep ane nanglong thekji bo. Ajat ason ta van mo, vedan lo korpi nangning oi-ik ri no. Mo kevang abang nangvanpi pu he. Nang kevanpi ke mo aphong ne kechui abang yo non he. Nang chobai ri de ta. Chobai de lo ti korpi. O ba nanglitum e, mo pelo ma nangli ho. Jo ha pu, judam thurong ma der chelo jo. Oh, nelitum ta non het lang yo. Mo pelo phan nangli. Lapulo. To ante, koson son lo ho, pipi lo ho, kachethan ni kachingvai. Alam ke lapulo jo, pan si long pen chethan beng beng alam si kevang. Pini la han cho-e pechom pecham aphan longle masapso bang nangpek chomi ma puti. Oh, nangpi ke nangpiji. Jasita mo nelitum vang-ik rai po. Oi, ta chogi ong hai. Oh, nang lo bo pa. Lo po nang ni tha. Oi to. Oh, ong hai tum ke nangle-thu et lo bo yo. Oh, mo pen lo jo. Amu ta lo ma nangle, ong tum me ho. Mo pen lo. Nanglitum longle nangji pu bomsi, kopine han hun kacho-e aphan bomsi. Longle nangthon jo nelitum ke. Longle nangkethon. Kalang ma ong hai. Longle nangji pu bomsi jo. Nangthon-iklo ho. Dak thok-ik chikan ko pu.